Бөйөк дәрья, әллә синең дә, дим, гамьсез, шат көннәрең үттеме? Өзгәләнмә, диңгез, гомерең чиксез. Син бит, җүләр, шундый яшь әле. Ә мин исә мәңгелекнең бары бер дулкыны булып яшимен. Шулай да мин тыныч, борчылырга, бәлки, юктыр инде сәбәп тә. Ни гаҗәп бу, кинәт, җан тетрәтеп, гарасатлы, шомлы сәгатьтә илаһи моң килде. Курай моңы давыл түбәләрен артылды, нур сөңгесе булып төнне тиште, ефәк тасма булып тартылды. Курай иңери, курай мактау җырлый. О, Уралым минем, Уралым! Шушы минутта мин ярсу атта ун гасырга кайтып урадым. Тамырларым буйлап моңнар акты, моңнар ташты, моңнар яндылар. Җиргә сеңеп, берчак мин тынармын. Диңгез шаулар, моңнар яңгырар. Эй, сөеклем, шул чак баш очыма кара мәрмәр куйма, сорыймын. Яз җиткәч тә япь-яшь курай утыр, көмеш чуклы Урал кураен. Көзгә кадәр үсәр, моңнар җыяр. Бер таң аны шундый уйнатыр. Каберемнән сикереп чыгармын да мин китәрмен галәм буйлатып. Миллиард йолдызларның арасыннан Син кабызган утны танырмын, Ишегеңне килеп кагармын. Диңгез үкси. Өзгәләнмә, дәрья, Синең белән без бит яшь әле. Дулкынланып гомер раслыйсың син, Ә мин исә монда яшимен.